Bonsoir à tous et bienvenue dans cette édition spéciale. Dans quelques minutes maintenant, le Premier ministre Pravind Jugnauth pou adres li à la nation, enn deklarasion ki li pou fer sur la station nationale, la MBC. Est-ce la fin des restrictions sanitaires ? Se lakestion ki tou dimoun pe poze. Kouma zot kone, donk, bann restriksion saniter ti et etandi ziska 30 zin. Ebien, ki pou pase apartir le 1er zilye? Eski pou ena asouplisman? Eski dimoun pou kontigne met mask? Otan de kestion ki pe et poze. Jean-Luc Emile, bonswar. Bonsoir, Nawaz. Oui, effectivement, 2 ans de restrictions sanitaires, 2 ans de port du masque. Zordi, finn ena kanmem le High Level Committee ki finn reyini pou pas an revi bann rekomandasion de boukou de bann profesionel ki demann ki rann le mask opsionel. Eski pou al dan sa sans la? Nou pou gagn bann detay avek le Premier ministre. Rasanbleman piblik fer, donk, zis avek 50 dimoun, li finn pas parfwa a 100, li finn retourn a 50. Donk, eski le rasanbleman piblik pou kapav et teni? Eski bann diskotek, enn kor de metie ki pe atann, donk, enn asouplisman pou kapav permet zot repran zot bann aktivite, les lieux de culte osi, donk, dan mem sitiasion. Donk, ce soir, c'est un peu l'attente de la délivrance ou, donk, nou pou kontign dan mem formil ki, donk, semble-t-il, hein, donk, avek le 30 zin ki pe vini, donk, lezotorite pou bizin anons enn leve selon sertenn sours. Donk, nou pou atann sa alezman la ki posibleman pou anonse par le Premier ministre. E bann medsin, an tou ka, finn rekomann ki kapav anlev bann mask, setadir ki bann mask nepli obligatwar, me la desizion final, bien sir, res entre les mains du Premier ministre ki pe adres li an se moman la. 2 ans de cela, lemond finn konfronte a enn pandemi san presedan e ki personn pa ti kapav prevwar. Ou pou rapel, o komansman, okenn pei pa ti prepare pou fer fas a COVID-19. E isi, Lorganizasion Mondial de la Sante ti fer bann prediksion bien inkietan pou nou pei. Malgre sa, Moris finn adapte li bien vit e gouvernman so laksion ti dikte e pou kontigne et dikte par enn sel priorite, protez lasante sak Morisien. Nou finn pran bann desizion difisil kouma konfinnman total, malgre so pwa lor lekonomi, me nou finn asire ki sak sitwayin, sirtou bann pli vilnerab, gagn bann led ki bizin. Ver lafin 2020, kan lemond finn koumans gagn bann vaksin efikas kont COVID-19, Moris finn ankor enn fwa asire ki lapopilasion gagn akse a sa bann vaksin la. Azordi, nou pei parmi bann pli bien vaksine omond. Tou sa bann mezir ki gouvernman finn pran la finn port zot fri. Nou pa ti pou kapav reisi san popilasion, ki dan so grann mazorite finn swiv bann konsign saniter. Li bien tris ki ena bann fami ek kamarad ki pa finn kapav sirmont sa maladi la. Me nou pou touzour ena enn panse spesial pou zot. Nou pa bliye zefor nou bann frontliners ki finn travay zour e nwit pou protez nou lasante. E nou bizin rekonesan anver zot. Azordi, nou pei pe retrouv enn sitiasion pli normal. Nou pa finn prese pou reouver, parski nou finn pran bann prekosion ki ti bizin. Nou finn fer li an faz e nou inn trouve ki li enn formil ki finn marse. Aster, avek konfians, nou kapav dir ki nou pare pou rant dan enn lot faz. Apartir le 1er zilye, nou pe revwar bann restriksion. Savedir, bann rasanbleman, ki li piblik, prive, relizie, bann maryaz, lanterman e lie de kilt pou ouver o piblik san restriksion. Bann biro CAB, Village Hall e sant kominoter, entre autres, pe reouver. Laplaz, bann diskotek, bar e lekours pou reouver e repran kouma avan. Le port du masque nepli pou obligatwar, sof dan lopital e dan tou bann servis medikal, dan transpor piblik e sertenn lespas ki ferme. Nou pe reouver, me fale pa bliye ki dan Moris, nou ena boukou gran dimoun e osi bann dimoun ki viv avek bann maladi kouma diabet, tansion, malad leker, e sa rann zot plis vilnerab. Li vre ki bann nouvo varyan mwin danzere, me zot pli kontazie e nou bizin kontigne pran prekosion, sirtou sa bann dimoun ki pli vilnerab la. Pou ki nou kapav kontigne ena sekirite saniter dan nou pei, fale ki nou pran nou responsabilite. Li nou devwar ena enn bon zizman e ki par noumem nou kone kan bizin met mask, mem si li pa obligatwar. Mo donn ou enn lexanp. Kan ou pe al vizit enn gran dimoun ou enn dimoun ki malad, li konseye ki ou met ou mask, mem si li pa obligatwar. Apartir le 1er Zilye, ou lasante, lasante ou zanfan, ou paran, ou kamarad, ou vwazin, li dan ou lame. Nou tou kone ki bann prekosion ki bizin pran. Aster, nou bizin asim nou responsabilite. Nou, dan gouvernman, nou pe kontigne asire ki tou kategori dimoun gagn akse a vaksin. E la, mo bizin dir ki mo ankouraz zot ankor enn fwa, fer zot booster dose. Avan mo termine, mo tenir a remersie Minis Jagutpal ek so lekip pou travay e sakrifis ki zot finn demontre pandan sa kriz COVID-19 la. Mo konfian ki nou pou kapav kontigne kont lor lapopilasion. Se osi gras a sa kolaborasion la ki nou finn reysi kontenir lamaladi. Mo gouvernman pou kontigne swiv lasitiasion de pre e pran bann desizion ki bizin a ninport ki moman pou asir ou sekirite, sekirite nou bann zanfan e nou bann gran dimoun. Morisienn, Morisien, sa 2 zan la finn 2 zan bien difisil pou nou tou. Se ansam ki nou finn reysi remet pei dibout e se ansam ki nou pou kontigne asir lavenir nou pei. Vive la République de Maurice. Merci. Voilà donc pour cette information principale. Radio Plus vous l'annonçait dès hier matin. Donc le port du masque ne sera plus obligatoire à partir du 1er juillet. À partir vendredi, ou nepli bizin, dapre lalwa, port mask, sof dan lopital, dan transpor piblik e dan sertin lespas ferme. Alor, se kwa sa bann lespas ferme la? Biensir, nou pou gagn bann detay dan enn ti moman atraver bann kominike ki pou emet par lezotorite. Lekours pou repran kouma avan, diskotek pou ouver, laplaz ouver kouma avan, biro CAB, sant kominoter pou ouver, e tou bann rasanbleman, ke se swa maryaz, lanterman ou bann lie de kilt, pou ouver san okenn restriksion. Voilà donc, Jean-Luc, c'est quelque part un ouf de soulagement, hein, pour la population. Donk, ladelivrans, kouma nou kapav dir. Donk, boukou dimoun ti pe atann li. E donk, apre tou se tan, me le Premier ministre insiste lor le group vilnerab. Donk, ou lasante, lasante ou fami, ou vwazin, dan ou lame, se a ou aster deside kan ou bizin port le mask, kan ou pa bizin port li. Donk, mo espere ki le mesaz et resi, parski dimoun kan pou dir nepli ena obligasion port di mask, me n'empêche ki dan sa bann lie kouma lopital, bann lie, donk, de sante, donk le port di mask pou et randu obligatwar, me nou bizin atann lezot landrwa ankor. Me se vre ki se enn ouf de soulazman, kouma ou pe dir li, Nawaz, parski kanmem, donk, boukou dimoun, donk, ti anvi retrouv enn lavi ase normal apre 2 zan de restriksion. Ena boukou dimoun ki'nn perdi travay, hein, ki bann kor de metie ki asosie avek bann restriksion. Donk, tousala, donk sa probableman pou ed boukou bann dimoun pou kapav kontign zot lavi, repran zot lavi. Donk, kouma le Premier ministre pe dir, donk, Covid li touzour la, nou touzour pe gagn bann ka toulezour, pe gagn bann nouvo varyan, me sa bann varyan la, zot, si zot kapav pli danzere, zot kapav mwin danzere, me zot pli kontazie. Se pou sa ki le Premier ministre pe dir ki apartir de vandredi, ou lasante li dan ou lame. Donk, lotorite inn fer so par. Mintnan, sakenn pran so responsabilite individiel. Si ou dan enn lespas kot ena boukou dimoun, donk li konseye ki ou port ou mask. Kan ou pe al rann vizit enn vie dimoun, li konseye ki ou port ou mask pou protez sa dimoun la, ou protez oumem, ou protez ou zanfan, ou fami, donk ou lasante, li dan ou lame. Donk se le mesaz ki nou bizin retenir du Premier ministre. Mintnan, Jean-Luc, donk Covid inn vinn enn lagrip preske normal. Wi. Nou bizin aprann viv avek li e sakenn bizin pran so responsabilite. Alor, finn ena sur plizier fron, sa demann de leve le restriksion finn ena, li finn bann medsin, li finn osi bann travayer sosio, les ONG, osi les politiques. Donk, se swar, lanons de Pravind Jugnauth vinn ouver, donk, lavwa a bann rasanbleman politik, bann manifestasion. Donk, eski E lezeleksion minisipal. Minisipal, donk, vwala. Eski dan bann semenn ki pe vini, nou pou kapav trouv nou dan bann premie meeting ki pou et organize? Donk, ce sera intéressant de voir kouma les politiques, zot pou reazir dan bann zour ki pe vini par rapor a sa lanons la. An tou ka, le gouvernman paret dan enn mood ase elektoralis, entre guillemets, hein. Si ou swiv le trend. Si ou swiv depi bidze, donk, bann lanons ki finn fer tre, tre popiler, ena dir bann mezir popilis, me an tou ka bann mezir popiler. Mintnan, ou trouv boukou d'inogirasion ki pe fer dan bann lavil. Semin pe koltare inpe partou dan bann lavil. Donc, il y a des signes qui ne trompent pas. Pas. Mais on y reviendra. Voilà. Voilà donc l'information principale. À partir de vendredi, le port du masque n'est plus obligatoire. Tou bann biro piblik, diskotek, laplaz, sant de mas, partou ouver e tou bann rasanbleman retourn a la normal, pa pou ena okenn restriksion saniter. Nou pou donn zot plis detay dan lezer ki vinn lor nou sit web e biensir dan nou bann biltin d'informasion a la radio. Mersi, bonswar. Probableman, enn ti mo avan, dan le kominike tonbe, aucune obligation légale pour porter le masque, nou dir, dans le lieu public, mais le port du masque reste obligatoire dans les hôpitaux, cliniques privées, pharmacies, consultations médicales du privé, consultations dentaires et autres prestataires de services médicaux, maisons de retraite, institutions accueillant des personnes vivant avec un handicap et terminal passagers, ou au port et à l'aéroport. Donc, le port du masque pou, donc, toujours obligatoire. Le port du masque recommandé pou bann ki aze de plus de 60 ans, les personnes vulnérables vivant avec des comorbidités, les personnes ayant des symptômes ou troubles respiratoires, fièvre et toux. Le port du masque reste recommandé dans les endroits publics clos, les endroits très fréquentés et dan, donk, sa bann landrwa la, nou pou bizin kontigne asir nou ki nou port le mask. Voilà donc quelques détails déjà disponibles sur le site du gouvernement. Bien sûr, nou pou pibliye tou sa lor nou sit web. Restez branchés sur les plateformes du Défi Media Group et sur Radio Plus. Merci, bonsoir.